Mun terbukti mencuri milik orang lain tuh kada kawa mengelak lagi, dipotong tangan. Nah, berapa nisab pencurian itu? Nisab pencurian itu 1 miskol. 1 miskol itu kalau hitungan kita sekarang 4,25 gram, 4 gram 25 mili. Nah, berapa tuh duitnya? Mun 4 gram 25 mili, kita kaliakan harga emas sekarang 1.800.000, 4,25 kali 1.800.000, 7.650.000. Apabila seseorang merampas milik orang lain, lalu dihitung rampasannya tuh 8 juta, maka itu dosa besar. Tapi kalau di bawah dari 8 juta, sejuta aja misalnya HP orang, nah ini kada masuk dosa besar, dosa kecil aja. Nah, tapi itu menurut sebagian ulama lah. Ulun hakun meumpati pendapat nang pertama tadi, ya kalo lah. Artinya apapun itu, sedikit kah banyak kah, walaupun 1.000 rupiah, walaupun 100 rupiah dirampas milik orang lain, itu hukumnya haram, kada boleh. Nah, sampai sanisab tadi, sanisab orang mencuri, bilanya sampai pencuriannya di atas 7.650.000, itu harus dipotong tangannya. Jangan kada dipotong, dimasukkan ke penjara, ini malah membuat apa? Membuat kesalahan kan di wadah kita sini. Kenapa jadi pencuri masuk penjara? Harusnya dipotong tangannya. Jadi ini jera, ada efek jeranya. Nah, kemudian وهو الاستيلاء على حق الغير عدوانا. Yang namanya merampas itu artinya di dalam hukum syariat kita adalah menguasai hak orang lain secara tidak benar. Menguasai hak orang lain secara zalim. Kalau menguasai hak orang lain, tapi dengan cara yang benar, ya kada apa-apa. Macam ulun misalnya menguasai kendaraan Vario Pak Poniran, tapi ulun sudah menukarinya. Nah, ini ngarannya dengan cara yang benar. Atau misalnya menguasai kendaraan sidin, dibariakan sidin, nah ini dengan cara nang benar jua. Atau misalnya menguasai kendaraan Vario sidin, kenapa? Karena sidin belum bayar utang. Ini dengan cara nang benar jua. Ulun sita kendaraannya sampai hutang sidin lunas 2 juta misalnya. Ini cara nang benar jua. Ka cara nang salah tadi, ya tadi, kadada angin, kadada hujan, tang ada maambil ampun urang. Nah, ini cara nang salah, ghasab ngarannya. وإن كان الحق منفعة, meskipun hak orang lain ini sejenis manfaat. Inya kan seseorang itu ada punya hak dua, hak barang lawan hak manfaat. Paham lah? Hak barang ya setiap barang-barang milik kita tuh hak kita. Kita sepuasnya menggunakan, silahkan. Kita jual kah, kita beriakan kah, itu hak kita. Bila ada nang maambil, itu ngarannya merampas hak kita. Nah, ada pulang haknya itu berupa manfaat. Ulun contohakan misalnya berupa manfaat tuh kayak ini. Anu, siapa nih? Misalnya ulun ni menyewa apa? Menyewa toko. Pas ulun sewa toko, bayar sudah 2 juta sebulan nih. Sekalinya ada orang lain nang menempati. Nah, itu kan apa tuh, mengambil hak manfaat ulun kepada toko itu. Atau nang paling nyaman sama contohnya misalnya nih, pian tuh di Alfamart nukar kalu belanja, lalu urang sasak, kemudian baantri 10 antriannya. Nah, antrian 1, 2, 3, 4, 5, 6 itu hak masing-masing urang nang maantri. Kada boleh kita menyerobot misalnya, hanyar datang menyerobot ke antrian nomor 3. Jadi urang nang ada di nomor 3 tuh jadi nomor 4, itu haram hukumnya. Itu sama mencuri hak orang lain. Ini contoh lain jar sidin, كإقامة من قعد بحق في مسجد أو سوق, seperti menyuruh urang bejauh, urang ni duduk di langgar sini nah, duduk misalnya nih, kaum duduk di situ, lalu ada urang datang, "Kaum bejauh ikam, ini hak aku nih, ikam bejauh, bejauh ikam duduk situ aja, aku di sini nyaman besandar," jar. Bolehlah kaya itu? Itu kada boleh, itu sama ghasab jua. Padahal kan ini milik fasilitas umum. Siapa pun yang datang ke sini, dia duluan duduk di situ, itu miliknya, kada boleh dialih. Kada boleh dialih. Karena itu di dalam kitab fikih nang lebih besar itu dibicarakan apabila seseorang tah sudah masuk ke dalam masjid, kemudian masjid itu kan milik fasilitas umum, masjid tu kalau sudah kata-katanya masjid itu, siapa pun tidak berhak memilikinya. Kalau sudah kata-katanya masjid, itu milik Allah sudah. Jadi kalau itu milik Allah, siapa pun yang masuk ke dalam situ bebas, di mana pun duduk bebas. Lalu inya masuk, misalnya duduk di sini, imbahnya duduk di sini, sakalinya apa? Sakalinya ada urang nang, "Mohon maaf lah, Pak," jar, "pian jangan duduk di sini, karena di sini ada nanti pejabat nang handak datang duduk di sini." Dialihnya, ini haram hukumnya maalih urang duduk di situ. Haram hukumnya. Nah. Habis. Au suqin, atau di pasar, atau ditumpakannya di fasilitas-fasilitas umum misalnya, itu boleh. Nah, kemudian sidin mulai membicarakan, "Faman ghasaba syai'an lahu qimatun wa in qallat lazimahu radduhu." Maka barang siapa yang melakukan perampasan sesuatu, merampas milik orang lain, yang mana sesuatu itu ada harganya, sesuatu nang dirampasnya ni ada punya harga nih, wa in qallat, walaupun harganya murah, walaupun sedikit, walaupun harganya murah nih, ini paling 3 ribuan aja di pasar. Lalu misalnya kan ulun membawa ngini misalnya, nah, ini 3 ribuan aja di pasar nih. Sakalinya ada orang, "Sini pang tasbih situ," jar, "ku ambil lah." Nah, diambil ai, diambilnya. Meskipun murah, wajib tetap membulikakan ampun urang. Kada pandang murah, kada pandang larang, bilanya maambil hak orang lain, itu wajib dibulikakan. Wajib dibulikakan. Apalagi misalnya harga larang ya, kalau lah larang banar harganya maginnya. Nah, illa an yatarattaba ala raddihi talafu hayawanin aw malin ma'sumain. Nah, kecuali ini kada wajib membulikakan kena, ini kena aja, maksudnya tu wajib membulikakan sesegera mungkin, kaitu nah hak orang lain. Nah, kecuali jar sidin nih, wajib membulikakan cuman kada langsung. Nah, napa caranya? Apabilanya meakibatkan, dengan membulikakan tu nah akan meakibatkan membahayakan hewan atau memusnahkan harta yang mana hewan tadi itu dilarang dibunuh. Kan hewan-hewan nang dilarang dibunuh tu banyak. Misalnya kaya ini, apabilanya kita nih membulikakan benda nang kita rampas dari orang lain, ini bilanya kita bulikakan akan meakibatkan hewan mati. Misalnya di dalam situ ada kucing, misalnya ada napa lagi lah, kucing, kelinci, misalnya napa lagi nang hewan-hewan terhormat lah, nang kada boleh dibunuh. Kalau anjing, anjing gila itu harus dibunuh tuh, wajib dibunuh. Kalau ada anjing gila langsung didor. Atau ular itu langsung dibunuh bila ada ular nih, langsung dibunuh. Atau misalnya napa lagi, kalau burung gagak Arab ja, ada di Arab tuh ngarannya burung gagak. Itu burung gagak ini bisa menyebabkan kebakaran lahan tuh, adanya bisa menyemburkan api tuh, harus dibunuh jua ada tuh. Ada lima lah hewan nang wajib dibunuh, nang sunat dibunuh lah. Tikus, ular, anjing gila, rajawali rasanya ya jua tuh, dan sebagainya. Nah, misalnya di sini ada kucing, kucing ini kan dihormati nih, kada boleh dibunuh. Atau di situ ada harta orang lain, apabilanya benda nang dirampas ini dibulikakan ke urang pemiliknya, maka akan musnah harta orang lain. Nah, Contoh di sini, mislu an ghasaba lauhan fasammarahu ala kharqi safinatin fi wastil bahri wa fiha malun li ghairil ghasibi au hayawanun ma'sumun. Contohnya di sini seseorang merampas, apa yolah, merampas papan. Seseorang nih merampas papan milik orang lain. Lalu papan tadi digunaakannya untuk menambal perahu nang bocor. Nah, papan tadi dipakunya ai di perahunya nang bocor, lalu perahunya kada bocor lagi. Nah, tapi masalahnya inya ni ada di tangah laut. Amunnya kita membulikakan sebilah papan tadi, di dalam perahu itu jar sidin ada misalnya kucing lima ikung. Amunnya kita napa, papan nang menjadi penambal pembocor tadi kita julung, kita bulikakan kepada orang nang pemiliknya, ini perahunya tinggalam, lima ikung kucing matian di mana? Di laut. Mbah itu pulang di situ ada jua pulang misalnya kendaraan Nmax urang. Nah, apa nih, bilanya sebuting papan ini dijulung ke urang, pacangan bocor anu perahu, Nmax ini tinggalam ke laut. Nah, ini nang kaya apa? Jangan dibulikakan dulu, kecuali kena sudah sampai di pinggir pantai, anyar bulikakan papan tadi. Amun masih di tangah laut, ini akan membulikakan ini akan mengakibatkan kecelakaan nang lebih besar. Maka harus dipertahankan. Jadi di sini ada dua lah, mempertahankan nyawa beberapa hewan yang terhormat, mbah itu pulang membulikakan apa nih, membulikakan kayu nih hukumnya wajib, mempertahankan nyawa urang nih hukumnya wajib jua. Nang mana nang lebih wajib? Nang lebih wajib nih mempertahankan nyawa hewan nang terhormat daripada membulikakan papan nih. Papan nih kawa aja kena diganti. Sedangkan nyawa orang lain atau Nmax amunnya tinggalam ke laut, kawalah rugi banar ai, ya kalo lah. Nah, itu boleh jar sidin kena aja. Nah, habis. Kemudian fa in talifa indahu au atlafahu fa in kana misliyan dhaminahu bimislihi fa in ta'adzaral mislu fa bil qimah. Kemudian barang yang dirampas dari milik orang lain tadi, apabila misalnya inya rampas, seperti ulun misalnya nih lah, ulun nih apa ngarannya nih, anu, maambil HP kaum, maambil HP kaum, lalu ulun ambil ai HP Samsung kaum nang harga nang alus tuh, ulun ambil, banyak ulun ambil tuh, ini merampas ngarannya nih, ya kalo lah, ulun rampas, ulun bawa bulik. Nah, minggu akan datang hanyar ulun julung misalnya, semingguan nih, semingguan waktunya. Nah, selama semingguan di wadah ulun, apabilanya HP kaum tadi itu rusak, entah tegugur kah, atau misalnya dasar mati total kah tiba-tiba HP-nya, itu ulun wajib ganti rugi. Wajib ganti rugi. Nah, atau ulun nang merusaknya, ulun rusak misalnya, wajib ganti rugi. Artinya rusak sendiri maupun dirusak oleh pelakunya, pengghasabnya, perampasnya, itu wajib ganti rugi. Nah, jadi di sini pulang barang itu ada dua macam lah. Barang nih, barang-barang nang ada di tempat kita sealam semesta ini ada dua macam. Ada namanya barang misli. Barang misli itu barang nang ada sasamaannya dan ada dan kawa diukur. Satu contoh misalnya ulun maambil baras kaum salitar. Ulun rampas, ulun bawa bulik. Kemudian setelah seminggu ulun sudah ulun masak di anu nih, di mana, di rumah. Ya kalo, setelah seminggu lalu ai kaum nih, mana baras ulun, jar kaum, anu, sini pian merampas baras ulun, artinya kada boleh. Nah, karena barang nang ulun rampas nih barang misli, barang nang ada sasamaannya, ada takarannya, ada ukurannya, maka jar sidin ulun wajib mengganti rugi dengan sasamanya, semisalnya. Ini kada pandang lah Kada pandang barang itu mau barang napa, barang harat atau kada. Ulun contohakan misalnya kaya ini. Kaum ini dibari Habib, misalnya Habib Jindan nih, baras 5 liter. Nah, jar Habib Jindan, aku bari ikam baras 5 liter. Nah, nang ngaran barian Habib ini lalu ai disayangi sidin banar. Ini baras ini harganya sama lawan 5 juta artinya nih. Nah, lalu apa? Lalu baras barian Habib Jindan tadi 5 liter kalau lah, saliter sudah dijual kaum sejuta saliter dengan memasarakan nama Habib kan. Jadi jar kaum nih, ini nama Habib nih tahu lah jar. Jadi ini saliter dijual kaum sejuta. Imbah itu ada pulang nang mencari 2 juta, 2 liter, ada pulang nang mencari 3 juta. Tersisa berapa tadi? 5 liter, tersisa 2 liter. Lalu baras nang 2 liter tadi ulun gosap, ulun rampas, ulun bawa bulik ke rumah, ulun masak. Jadi jar kaum, siapa nang maambil barasku nih? Lalu ai minggu akan datang ulun bapadah, semalam ulun maambil baras pian nih, gantiannya nah 2 liter. 2 liter di pasaran harganya berapa? Paling 25.000 ya kalau lah. Sedangkan 2 liter nang Habib Jindan tadi berapa tuh harusnya? 2 juta nih kaum. Nah, lalu ulun ganti, ulun wajib mengganti hanya barasnya aja 2 liter. Kada wajib ganti rugi duit, karena barang itu barang misli, barang nang ada sasamaannya, kawa ditakar, kawa ditimbang, jadi nyaman aja mengganti rugi. Nah, fa in ta'azzaral mislu. Nah, apabila misalnya, apa ngarannya nih lah, apabilanya misalnya ngalih cariannya barang misli tadi. Satu contoh lah misalnya nih, rutop. Rutop itu kan barang nang ditimbang ya kalau lah, kurma apa, kurma nang belum masak. Nah, kurma nang belum masak itu barang misli, artinya barang nang kawa dicari sasamaannya, kawa ditimbang, kawa ditakar. Ditimbang, biasanya kurma ditimbang karena di dalam aturan fikih, setiap barang yang apabila ditumpuk-tumpuk dia punya angin. Mangga tu kan bilanya kita tumpuk di dalam bintingan, di dalam plastik, inya ada angin kalau lah, ada angin nang apa ngarannya, nang anu, nah, tertumpuk ini nah. Nah, itu kan ada anginnya, ada ruang kosongnya maksudnya. Itu kada boleh ditakar, harus ditimbang. Tapi kalau benda yang apabila ditumpuk-tumpuk kada ada anginnya, kada ada ruang kosongnya, itu boleh dua, boleh ditimbang, boleh ditakar, macam baras. Baras tu boleh balitar, boleh bakilo, boleh. Tapi kalau mangga atau limau tu kada boleh balitar, nukar limau salitar, kada mau. Kenapa? Karena ada ruang kosongnya. Jadi harus napa? Harus betimbang itu. Nah, lalu misalnya tadi rutop, rutop itu kan betimbang ya kalau lah, betimbang. Lalu sakalinya 2 kilo, 2 kilo tu kan rutop tu harganya berapa? Harga rutop, kurma rutop tu 2 kilo mungkin wahini ini sekitar 150.000 2 kilo. Lalu ulun merusak barang urang ini, rutop nih, rutop urang ulun ambil, ulun makan misalnya, ulun habisakan atau ulun buang. Nah, ini ngarannya napa nih, merusak kurma urang. Lalu ulun wajib mengganti rugi. Nah, mun mengganti ruginya pakai kurma rutop jua seharusnya, kaitu. Nah, tapi masalahnya di sini kurma rutop ngalih cariannya. Apalagi misalnya pas takana musim hujan, musim hujan kada bebuahan kurma. Aja tunggu sebulan lagi lah, kena ku gantii sebulan. Kadada jua. 2 bulan kadada jua, 3 bulan kadada jua. Nah, ini kalau sudah sampai 3 bulan kadada, maka jar sidin fabil qimah, maka wajib inya menggantii harganya. Kalau harga rutop tadi berapa? 150.000. Nah, cuman di sini aksara ma kanat minal ghasbi ila ta'azzuril misli. Inya wajib mengganti rugi, lah, wajib mengganti rugi dengan harga yang lebih mahal Dimulai dari inya merampas, dimulai tanggal hari inya merampas sampai tanggal hari nang kada kawa lagi dicari tadi kurma rutabnya. Anggap aja 3 bulan. Misalnya inya merampas 1 Januari. Berarti sampai 1 Februari kada dapat-dapat aja lagi gantiannya. Sampai 1 Maret kada dapat-dapat aja lagi gantiannya. Sampai 1 April kada dapat aja lagi gantiannya. Mun kaya itu jar ampun kurma, aku minta gantii duitnya aja sudah. Nah, cara menggantinya itu kaya ini caranya. Dari bulan Januari, Februari, Maret, lawan April, 3 bulan tadi, selama 3 bulan itu nah dijalani, itu inya harus mencari hari di mana kurma rutab itu harganya naik. Jadi misalnya bulan Januari, tanggal 5 Januari, itu harga kurma rutab naik wahini jar. Berapa sakilonya? 100.000. Nah, 100.000 sakilonya. Jadi mun 2 kilo inya wajib mengganti 200.000. Sakalinya bulan Februari baturun jadi 50.000 aja sakilo. Kurma rutabnya ngalih dicari, cuman harga pasarannya 50.000 nih bulan Februari. Berarti munnya bulan Februari itu berapa inya ganti rugi? Berapa? 2 kilo tadi 100.000 aja inya ganti rugi sampai taka bulan April. Sakalinya pas tanggal 1 April harga rutabnya berapa? 12.000 aja sekilo. Ya kalo lah, ini misalnya nih lah, harga rutab tadi 12.000 aja sakilo pas tanggal 1 April. Nang ampun rutab nih handak minta ganti rugi. Tanggal 1 April harga rutabnya 12.000 aja sakilo. Berarti mun 2 kilo berapa? Cuman ganti rugi duit 24.000. Nah, ujar sidin di sini, antara 1 Januari dengan 1 April tadi, itu dilihat di mana nang harga barang nang dirampasnya itu melonjak naik, umpati harga naiknya tuh. Jadi tadi misalnya tanggal 30 Januari harga rutab itu naik menjadi 150.000 sakilo. Berarti inya wajib mengganti berapa? 2 kilo menghilangakan 300.000. Meskipun 1 April itu harga rutab cuman 12.000 sakilo, jadi 24.000 aja inya wajib ganti rugi kalo. Tapi karena inya melalui jangka waktu 3 bulan, di dalam 3 bulan ini ada satu hari nang harga rutab tuh 150.000, maka maumpati satu hari ngitu. Meskipun di bulan kedua kah atau di bulan nang pertama kah, ada satu hari misalnya harganya tangah 200.000, maka wajib inya menjulung kepada nang dirampasnya tadi 300.000. Nah, ini munnya lambat macam ulun misalnya ya kalo lah, ini apa ngarannya nih? Nih HP ulun waktu dicuri, waktu dirampas harganya 1.200.000. Sakalinya setelah 5 tahun, ini paling 200.000 aja lagi. Suku setelah 5 tahun kena nih harganya. Iih, sedangkan ulun lah dahulu pernah menukar HP Xiaomi itu Redmi Note 4X nang 464 GB, itu harganya dahulu sekitar 1.200.000. Wahini ulun dapat mencari 200.000 aja lagi harganya. Nah, jadi di waktu misalnya di ghasab tuh harganya 1.200.000, setelah 5 tahun kemudian jadi 200.000, lalu jar ulun gantii. Nah, menggantinya, Kak, menggantinya dengan harga berapa? Dengan harga 1.200.000 itu menggantinya. Karena mengambil harga waktu naik, kaytu nah. Nah, kemudian وإن كان متقوما ضمنه بقيمته أكثر ما كانت من الغصب إلى التلف حتى لو زاد عند الغاصب. Nah, kemudian kalau barangnya itu bukan barang misli, artinya barangnya ini kadada sasamaannya, kada kawa ditimbang, maksudnya lawan kada kawa ditakar. Macam HP ulun ini nah, ini kadada sasamaannya nih. Bu, ada sasamaannya jar. Napa? Ini kan misalnya, anggap aja misalnya Samsung S25 Ultra. S25 Ultra tuh dikeluarakan Samsung, kan ada sasamaannya tah? Ada sasamaannya, cuman masalahnya S25 Ultra ini itu dianggap bukan barang nang ada sasamaannya karena inya kada kawa ditimbang, Kada kawa ditakar, cuma bisa dihargai. Nah, jadi kalau barangnya itu mutakawam, barang yang dinilai lewat harga, lalu dirusaknya oleh si perampas, maka si perampas ini wajib mengganti rugi barang tadi dengan harganya, dengan harga. Nah, dengan harganya aksara ma kanat minal ghasbi ila talaf, dengan harga nang lebih mahal waktu inya merampas sampai barangnya rusak. Jadi ulun contohakan di sini nang nyaman, misalnya inya merampas kambing, merampas kambing urang. Nah, merampas kambing. Merampas kambing ni bulan apa? Bulan Syawal. Dirampasnya kambing urang nih. Kambingnya kurus banar bulan Syawal. Nah, sampai ke bulan Zulqaidah kada dijulungnya, sampai ke bulan Zulhijjah kada dijulungnya, sampai bulan Muharram sakalinya kambingnya mati atau kambingnya disumbalihnya, dimakannya. Nah, itu ngarannya hilang, ngarannya kambingnya sudah. Nah, ini jar sidin, kambing tu kan bukan barang nang ditimbang, bukan barang nang ditakar, kada. Inya barang nang dinilai dengan harga. Nah, lalu amunnya dicuri bulan Syawal, dirampas bulan Syawal, apalagi kambingnya misalnya nang kurus, umurnya misalnya 2 tahun, itu sebenarnya sudah boleh dikurbanakan. Lalu bulan Syawal tu urang bejual kambing paling 2 juta gin uyuh banar menjual. Masuk bulan Zulqaidah, harganya bisa melambung 2 juta 200. Masuk Zulhijjah, itu bisa melambung lagi. Harganya bisa 4 juta kambing tuh. Ya kalo lah. Nah, sekalinya sampai bulan Muharram disumbalihnya, baakikahan inya lah sekeluargaan nih. Lalu ampun kambing, ikam kan nang merampas kambingku semalam? Iih, jar. Gantii. Nah, kalau inya menggantii jar sidin, caranya apa? Caranya tu dihitung mulai hari inya merampas sampai hari inya mehilangakan kambing tadi, sampai hari inya memakan kambing tadi. Anggap aja bulan Syawal sampai bulan Muharram. Nah, ini di mana tanggal nang paling larang harga kambing? Ya jelas hari raya Idul Adha. Nah, hari raya Idul Adha tu harga kambing 4 jutaan. Kalau sudah lewat hari raya Idul Adha, bulan Muharram misalnya, harga kambing paling kembali ke asal 2 juta setengah. Lalu nang mana, apakah inya wajib mengganti rugi harga kambing bulan Muharram kah atau harga kambing bulan Zulhijjah? Inya wajib mengganti rugi harga kambing bulan Zulhijjah, yaitu sebanyak 4 juta rupiah. Meskipun pada hari inya baakuran ganti rugi, itu harga kambing cuman 2 juta, 2 juta setengah aja. Wajib inya mengganti harga nang larang. Bahkan ujar sidin di sini, hatta lau zada indal ghasib. Bahkan sampai-sampai jikalau bertambah ketika bersama si perampas. Nah, bi an samina, misalnya belamak kambingnya, lazimahu qimatuhu saminan sawaun hazila am ba'da dzalika am la. Maka wajib si perampas ini mengganti rugi seharga kambing lamak. Jadi misalnya kayak ini, inya merampas kambing ini bulan Januari. Disusuinya, kambingnya kurus banar asalnya. Munnya kambing kurus tu harganya paling sejuta 800 lah, larangakan. Sakalinya ulih si perampas ini dimakaninya banar, disusuinya, dimakaninya jahe, macam-macam nih ya kalo lah. Lalu kambingnya jadi gemoy, anu, lamak banar kambingnya sudah. Nah, kambing lamak ini amun dijual di pasaran itu kada sejuta 800, tapi berapa? Tapi sekitar 3 jutaan. 3 jutaan. Sudah lamak, kemudian sampai bulan Maret, lalu sapinya bekurus karena penyakit, anu, kambingnya bekurus karena penyakit. Disumbalihnya, limbah disumbalihnya tu dimakannya, lalu ada pemilik kambing datang, "Eh, ikam kan nang merampas kambing aku?" "Iih, ulun," jar. "Ulun minta ampun, minta maaf lah. Iih, ulun handak mengganti rugi nah." "Gantii." Nah, menggantinya itu si perampas ni harus maumpati harga kambing lamak, meskipun waktu disumbalihnya itu kurus sudah, bekurus. Makanya tetap wajib maumpati harga kambing waktu lamak. Waktu wajib tu mengganti 3 juta 800 misalnya. Nah, itu. Wajib mengganti rugi lawan ampun kambing. Nah, sampai di sini ada pertanyaan kah? Adalah. Ya. Ulangi pang lagi, ulangi. Itu merampas jua ngarannya. Iih, memakai kada bepadah itu merampas ngarannya. Jadi kalaunya misalnya lah niatnya minjam ya kalo lah, sandal misalnya, walaupun kecil kan tadi, walaupun kecil sandal, sandal, mbah itu ada sandal guru nih artinya nih kan, sandal ulun biasa aja pakainya ya nang anu tuh apa ngarannya, pakainya gasan maambil daging kan, anu maambil situ ke situ kan ke rumah Pak Haji Irul nih, maantar antar antar anu pakainya bukan untuk anu, nah itu merampas jua, cuman merampasnya kan kada secara zalim ya kalo lah, kada ingin memiliki. Nah itu di sini kena masuk kepada apa ya lah, inya merampas harta yang ada nilainya, cuman kada secara zalim, niatnya satumat saja maambilnya, itu dapat dosa, dosa kecil aja, dosa kecil. Dosa kecil, dosa kecil tu misalnya munnya makai sandal itu dapat dihapus oleh udu, air udu pas babasuh baudu tu tahapus. Tahapus tu dosa kecil aja. Mun inya niat anu macam tu lah. Macam pian tu menduduki kendaraan orang itu kan menguasai hak orang lain jua. Menguasai hak orang lain jua tu, kendaraan orang diduduki itu menguasai hak orang lain jua. Apa, menduduki kendaraan orang dengan tanpa ada niat menjagaakan, handak besantai-santai, benikmat-nikmat, maurak pinggang ni kesakitan lawas badiri, lalu umpat duduk di kendaraan orang, itu sama dengan merampas hak orang lain jua karena itu menguasai barang milik orang lain dengan secara tidak benarnya kaya itu nah, kada bapadah lawan ampunnya pang umpat duduk. Cuma itu badosa lah, ada dosanya, tapi itu dosanya besar lah, kada, itu dosa kecil aja. Nah, kalau dosa kecil itu bisa diampuni dengan misalnya baca astagfirullah, atau misalnya apa ngarannya, baudu, atau kalaunya di dalam hadis Nabi itu untuk semua orang-orang nang beriman itu mereka semua dosa-dosa kecilnya diampuni oleh Allah dengan satu syarat. Napa syaratnya? Menghindari dosa besar. Walladzina yajtanibuna kabairal itsmi wal fawahisya illal lamam inna rabbaka wasi'ul maghfirah. Orang-orang yang menghindari dosa besar, dosa besar itu banyak. Berzina, meninggalkan sembahyang, apa segala macam, dosa-dosa besar berataan. Nah, lalu orangnya ini kada handak lalu menggawi dosa besar. Sudah terdidik hatinya ini indah banar menggawi dosa besar, termasuk menunda sembahyang tuh dosa besar. Menunda sembahyang tuh maksudnya menunda-nunda sampai taqada. Tanggung jar. Sekalinya taqada, tanggung nah jar. Macam kananakan-kananakan kita wahini kan inya bulik tu parak asar, han sumbahyang zuhurnya wayah apa? Kadang gurunya kada mauluakan sumbahyang zuhur di sekolahan tu kan, sekolahan nang SMP SMA tuh. Lalu inya kada sumbahyang zuhur, handak bulik ke rumah nih tanggung jar. Sampai ke rumah asar kauyuhan. Ada nang jam 6, setengah 6 masih haja lagi ke warung, ke restoran ada pakaian sekolah. Waktu ulun nang santai di Ajat semalam. Sakalinya napa ada bubuhan kananakan sekolah jam setengah 6, berarti hanyar aja bulik nih, wayah apa baasarnya nih ya kalo lah. Kecualinya sudah baasar misalnya. Nah, lalu inya tuh taqada zuhur, taqada asar, taqada maghrib, mangkadanya itu sama tuh dosa besar jua. Itu bilanya orang nang kada menghindari dosa besar, maka dosa kecilnya tetap tercatat. Tapi kalau orang-orang nang memang menghindari dosa besar, inya tagawi dosa kecil, dosa kecil tu misalnya napa? Tabarung ya Allah, scroll-scroll TikTok, wah ada nang pina mantap nah, maka batampai paha, lihatinya ai lawas nah. Paha jar. Nah itu kan dosa mata tuh ya kalo lah. Nah itu diampuni, dimaapakan. Mbah itu pulang napa lagi, kalau misalnya ada pulang misalnya santai kaum di muka sini lewat ada nang apa besepeda, maka sepeda roknya rok mini, besepeda, bila sepeda tuh kan taangkat tuh kawa ditilik kaytu nah, pastilah nilik kaytu. Nah itu dosa kecil itu diampuni dengan pertama menghindari dosa besar, nang kedua dengan istighfar, nang ketiga dengan wudu dan ibadah-ibadah lainnya. Itu diampuni. Ya macam menduduki kendaraan orang, apalagi tuh memakai sandal orang, memakai kupiah orang, misalnya memakai apa lagi, ya macam-macam ai nang kita tuh sebenarnya bukan hak kita, kita kuasai. Ada lagi lah? Sudah azan kah belum? Sudah nah. Adakah lagi? Kalau kada ada kita berdoa. Ya. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اهدنا بهداك وابعثنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. وحسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.